Ih zanc yie aengx duqv siou taux naaiv mienh muoz-doic yiem Sam Nua dauh naaiv, ninh gorngv zoux yauh fei nyei nzung daaih bungx njiec naaiv bun mienh muoz-doic muangx oc. Ninh dauh gorngv jiex mingh yie cingx daaih gorngv gan nqa'haav. Mbuo duqv haaix norm dorngx gorngv daaih mv zuqc longc, mienh muoz-doic guangc nqoi oc. Duqv haiz liuz lomh nzoih muangx, tov laengz zingh. Liangx faam ceix wuov naaic se muonz jiem louh mbeu louh feix, jiex koiv louh taux liaauc ziouc. Muonz taux win iu nyaanh zoih saam nyei oc, sienx ceix win nyanc nyanc hnangv hlaaix oc fiou. Bun nqoi win ninh zingh nyutc dangh jouv louh liemh naaic zeiz tingx fienx louh lueic sorngh oc liouh. Mienh muoz-doic mv biaux, naaiv mbuo baaux daaih hnangv nor atv jienv naaiv gauh muangx duqv haiz oc, mbuo baaux. Njien hei ziqc zueiz zorqv faang wuic auv, daaih oc jaax taan siu jiex dangh oc zeiz. Tin zaangv goiv fingx mbe ziu gunv naaic, deix oc bungx Taiv-Guoqv duqv baengh oc orn oc. Nzoih juangc mbe zuangx aac sien mbe saax lorz siuv auv, yiem duqv wuic oc minc zoih taan oc zaangc oc. Mbe juangc aac iu aac zingh sorv bouc, juangc longc aac jai zaiv dorh bun oc nqoi. Se jaax ninh gen mbe nzaan doic auv, ziex baeqv ninh oc zingh yiemc tingx oc. Yiemc hiuv aac sienx bung mbe zoih haaix buov, yiemc hiuv Iu-Mienh zoih haaix oc ziouc. Zoih lorz baac ziuh sienx sieqv zuangx oc. Se jaax mbe zingh oc beic zuangx teix oc bung oc. Jiem yie maiv yinh oix faang wuic auv, nzoih oc jaax taan kouv jiex dangh oc zeiz. Yiem fei sai wuov oix wuic faang oc buangh sien se oc bung oc. Kouv zongh taanv nyinh yiem wuic hoc, yiem oc beic haaix fingx mbe zuangx iu oc mienh oc. Zinh corc zaqc baeng mbe nzaeng nzemv guoqv, iu o nyienx baeqc fingx oix lunx mbiuh o ziouc gorqv nyienx ei bun nqoi nzueic liouc qouv. Yietv gorqv lorz aqv dongh ziux baengc maah, youc naanc o njien o. Se jaax deix fungx mbuo taaih baengc liouh o. Dapv zaangc mbuo sienx fungx mbuo Iu-Mienh fingx o. Duqv aqv cing yietv oc sing oix douc zinh aac. Yiem zeiv douc zunh zaangc taav naaiv qouv. Yiem zeiv jitv oc mbaih njiec suiv oc liouh. Oix douc yietv naaiv nyinh wuic sienx se oc. Nzoih juangc fingx oc Iu-Maanc Guoqv oc hiaangx oc. Baac guoqv ziouc muonh deic-bung jangx oc. Qangx zeiv mbuo sienx oc bungx Iu-Fingx oc dorh. Yiem luoqc junc maaih nzoih zien oc. Zien oc fiem guaav hanc oix faang oc buangh oc. Yiem weic ziouc dingh tin-faav naaiv lunx oc. Naaiv noic faang oc buangh nzoih taanv oc waac nor. Yie waac yiem duqv doix nyinh uix oc. Douc nyinh sing-qiex uix faang oc buangh oc. Cien se zoih ziuc buv njien hei oc. Jangx guoqv maiv tengx oc nyinh i sic oc sueih oc. Kungx kouv taanv waac naaic wuic sien se oc. Kuv siou mbuo nzoih buangh dongh fingx oc Iu. Yiem weic deic-bung mbuo taaih baengc liuz oc. Zingh duqv faang oc buangh cien ceix oc buangh. Koiv kouv taanv waac mbuo yiem hiuv hoc oc. Yiem hiuv mbuo haaix oc, yiem haaix junc oc Iu. Kuv mengh douc suotv horc nziangx biouv oc. Tov koiv biouv zinx tengx singx oc wuonh oc. Yiem weic zoih lorz diuh doic zaangc oc. Sienh se hmz bungx dorh zuangx oc nyienh oc. Dauh zunc singx wuonh yiem njang binv oc. Sienh siqv dingh oc, wuonh yiem doix oc, singx oc. Jiem zeiz tuix njiec doix dauh mueiz oc. Faam oc dauh koiv kouv wuic sienh oc, bungx oc. Zien singx mingh zinh zoih laauh aqv guoqv oc. Mouc oc nyienh tong bouc oc, guaav liouh oc, douc zoih lorz saamv nuoc deic-bung minc oc. Loz-sai se mbeux nzaanx oc, youc naanc oc, douc se jaax zeiv-fun yiem hiuv bouc oc. Mbeux liuz ziex oc, dorh zien singx oc, douc biux zeiv benx ziangh gorx yiem biux oc. Zeiv fingx mbeux fun zeux yaauc oc, fei oc. Kungx nyinh douc fien aac, zunc sien se oc. Mouc yangh mbeix singx oc, wuonh douc fien oc, singx oc. Cien-ceqv hmz bung duqv tingx fien oc. Maaih nyei mbeix tin oc, bun se doix wuic oc, buangh oc. Hoc nyetv mbeix tin fingx mbeix ziux weic bouc. Baeqc guoqv deic-bung mbeix nyienh youc zoqc oc. Zien singx mbeix liouc dauh zaqc yiem oc, tongx oc. Diuv zeiz zoih lorz daaih ziux fouv oc. Hei oc, douc zunh gouv hiaangx tong oc, cien oc. Oix nziqc beiv douc zong mingh hiaangx hei lorqc oc. Naanc oc daaih se mouc bouc muonc singx oc, nyinh oc. Gorngv suiv youc youc nzuonx fei gorngv tin oc dangh se ziux houc maanc maanc oc, guei oc. Jiem nyei taan waanc duqv ting ei oc. Nyitv nyei yiem oc nzoih, nzueic njiec oc, zeiz oc. Hoc nyetv mbeix tin fingx deic se fuqv oc. Nzoih wuic fangx oc, buangh douc taan oc, waanc oc. Biux zeiz yiemc cing mbeix zienh singx lorqc oc. Lunx oc nyinh koiv kouv douc wuonh oc, piu oc. Yiem zeiz wuic fiou mbeix zienh singx lorqc oc. Tingx zuqc loz nyienh gouv aac oc, zinh oc. Zipv duqv faam buonc mbetv nyinh nyouv douc, zingx hiuv mbuo iu oc nyienx lunc douc o zien oc. Zien zeiz zien diem mbuo hiaangx tong aqv binv nouc, yiem zeiz mbuo huaang oc sienx zaangc lingh oc sen oc. Yiem zeiz huaang aqv jai mbuo bieqc longx zaav oc. Yiem zeiz huaang oc nyouc bieqc mungv oc taam oc. Beiv duqv mbuo haiz nyinh lunc douc fienx oc, kungx oc daaih taan siou yiem ziangh oc horngh oc. Jiem nyei tin-fingx mbuo deix se fuqv oc, duqv oc mbuo douc oc zunc koi kouv oc singx oc. Nyei nyei zunc daaih mouz singx aqv coqv oc, Meiv Guoqv mbuo ziouc oc bungx i sic oc fiem oc. Baac guoqv mbuo ziouc muonc mbuo daaih ziux fouv, sienx se mbuo hmz oc nyienx i sic oc fei oc. Yiem naaiv se gorngv naaic maaih jienv yinh nor, mbuo tengx muoz-doic zoux deix. Jiem yie ziqc zeiz duqv tingx fienx oc. Ho nyienx maaih oc yunh se nzoih uix oc buangh oc. Nzoih jaa taan sic yietc zeiz jiex oc, haaix jouh saa oc fiem mbeux njiec oc taan oc. Mbeux zaangc bienv tin naaiv buangh torngx aqv nzaanx oc. Mbeux njiec mbuo siem oc taan suiv torngx oc heuc. Yiem weic deic-bung mbuo siem jaeng aqv yie oc. Mbeux njiec mbuo nyinh oc yuonx hopv bouc oc buangh oc. Buangh jitv mbuo biux meih juangc iu fienx oc. Daaih oc jaax hengx waac maanc sin oc siou. Dangh saeng siou yaangh sin baeqv fuix oc. Yongh oc waac fuqv gueix maanc sin oc siou. Kungx daaih yietc wuonh douc fienx aqv taux, yiem duqv faang oc buangh doix minc oc weic oc. Yaac waanc win fiem yiem win ei oc. Yaac waanc win guoqv oc juangc iu oc nyienx oc. Kuv siou oix tengx ninh hiuv oc. Njien hei mbuo ziqc zeiz se oix uix oc buangh oc. Jiem nyei gorx nyei. siemv gaengh yie zingh hmien nziex zingh aqv. Zingh zoux mbuo yietv oc, zeiz se huv oc, buangh oc. Zien diem meiv guaav nzoih guaav bouc nzaaux, baac guoqv mbuo sienh oc bungx, iu fingx oc nyienx oc. Maaih nyienx mbuo tin bun mbuo zorqv daaih uix auv, laeh guoqv mbuo deix oc bungx, kuv siouv oc nyienx oc. Torv zinh jiex louc i mbeux biouv, maaih oc nyinh se oix uix auv doix fangx oc, buangh oc. Sin fiem maanc eix liouc guaax se auv, bouc bouc mbuo fiem oc jiex guaax nyuoqc oc yunh oc. Jiem nyei nuiv buangh kungx kouv aqv taan oc. Liouh wuonv fiem jeiv mbuo guaax ziux. Liouh wuonv fiem jeiv mbuo guaax ziux zaangc oc. Zien oc fiem maanc ei oix guaax cien oc bungx oc. Yietc waac yiem duqv juangc ziux zoih oc. Binc zeiv liouh fiem laanh guaax oc, laanh oc. Jiem nyienv mbuo nzoih dingh mbuo singx wuonv ei oc. Hoqc fuix fangx oc, buangh se maanc taanv oc, waanc oc. Laauv guoqv sienh bung mbuo zoih siou aqv zipv oc. Oix jin mbuo zuangx oc sienx daaih taux oc ziouc. Yaac waanc fiuv ziouc mbuo laeh jingx aqv deix oc. Zingx fiuv mbuo ziouc muonc fiem yiem oc daan oc. Nyanc lorz fiem jeiv mbuo zien cing aqv coqv oc. Nyinh oc wuonc se douc fienx oc kuv ziangx oc horngh oc. Biux zeiv tengx wuonh guaav fiem aqv douc oc. Guaav lormx fiem aqv jiex juov meiv oc heuc. Naaiv mbuo mv maaih zoux mienv nor, ih muonz naaiv se gorngv tengx ninh mbuo muoz-doic zoux deix wuonh hnangv lorqc, mv maaih zoux mienv dingh nyungc samv longc haaix lorqc. Naaiv hnangv mbuo meih zoux gorx oc. Maaih ziangh hoc duqv taux Janx-Laauv deic-bung se hnamv jangx gorngv nor, maaih ziangh hoc tin yietc fing, tin fing daaih ziux, tin sokv daaih houc, duqv taux deic-bung daaih da'maanc buangh doic maah. Mingh haaix naaic haih dorh duqv mingh taux nyei lorqc, hiuv duqv deix deic-bung dorngx nyei. Naaiv se waac dauh mbuo gorngv nzoih nziaauc dauh jiex daaih mbuo se ih muonz nzoih dingh, mbuo hnoi da'maanc fangx buangh jiex oc. Maaih hnyouv se dungx zitc hnyouv. Zoux gorx aac, yie mbuo naaiv deic-bung daaih hnangv yangh lorqc. Lungh ndiev loz-hnoi naaic se gorngv deic-bung mv taaix baengh se mv baac mienh duqv zuqc zong zei hei douh jauv nyei. Taux ih zanc daaih deic-bung taaix baengh dauh gorqv-mienh, Iu-Mienh zeiv-fun gan jienv janx-buoz-ei, gan jienv janx-zaa nyei doz-leiz, gan jienv haaix nor mingh gau aeqv, taux ih zanc daaih mv maaih mienh haih zuqv mienh lui-houx loh. Mienh waac yaac mv nangc maaih mienh haih gorngv duqv benx aqv. Taux ih zanc daaih gengh se liouh lunc nyei. dungh mienv nyei jauv-douh la'mueiz naaic se dauh baav haih hnamv duqv deix, nzipc duqv deix baav, joux baav daaih douc ndorm zunh zuov zoux, doqc duqv norm wuonh mbuo naaic hnangv zinh nyungc faaux mv maaih hnangv nor nyei lorqc. Laengz zingh meih zoux gorx oc, dongh longx mangc aqv, meih gorqv guangc jienv lungh ndorm nziouv nziouv nyei gong guangc jienv tengx caux yie gorngv gouv nziaauc gau taux nor daaih se haiz longx hnyouv samv maah. Mbuo yietc seix dangh saeng mbuo mv baac mv jongc deic-bung mv baac se mbuo yiem yunh duqv doix duqv buangh duqv gorngv gouv hnangv nor daaih longx hnyouv, hoz hnoi hiuv duqv doic. Maaih ziangh hoc se guangc jienv mbuo nyei jiem gong nyaanh gong, guangc jienv nyaanh zinh daaih nziaauc deix Janx-Lauv deic-bung, mangc deix Janx-Lauv Iu-Mienh gorx-youz muoz-doic. Lomh nzoih bueix njormh baengh orn, njien-youh mbeix buatc nzueic mbeix buatc longx oc. Dangh heng taux daauh dangh wangc taux mueiz, goiv fing ziux gorv sokv houc, dong beix gueix sux six jienh nyuaan, wangc fuqv sin siou, yongh waac fuqv gueix siouc yaangh baengh zouv oc. Dongh kaux wei muoz faam maa tengx douc fienx louh, zingh louh daaih hiuv taux oc, gueix cien oc nyanc. Dorh nzauh wei se gen naaiv tingx fienx taux lorz, samv naaiv daaih oc bungx liaauc guoqv oc nyanc. Kuv youz gueix cien naaiv singx waanc taux lorz, koi lorz daaih binc tingx wetv lueic sorngh oc liouh. Bun nqoi wetv ninh zingh ziex baeqv fuix louh, ziex doic ong naaic yie yaac hiuv oc fiou. Zongx kaux se jiex maiv hungh jaa nyei dienx lorz, zingh louh daaih wuic taux wetv gueix cien oc nyanc. Taan joux saax lorz, taan joux saax lorz, fiem hmuangx nyei yie louh, fangx zuqc nzauh faanx naanc wuic lorz buangh. Jiem ninh naaiv tingx nzuonx nyunc louh, zingh louh daaih hiuv taux oc, wetv gueix cien oc nyanc. Se jaax yuqc nyanc bun nzaanx doic louh, yaac hiuv hlaaix louh nyanc zoih hlaaix oc bungx. Biaux daaih wetv faaux ziauv yuqc nyanc zoux louh, hmz ziepc huoqv yuqc nyanc zoih faaux ziouc. Zoih lorz faaux ziuh, faaux ziuh gorngv zaanv guoqv lorz, naamh yaac lorz loz laanh naamh duqv buangh. Dien waac weic youc youc jiex jangv guoqv louh, zingh louh daaih buangh taux wetv gueix cien nyanc. Nqaeqv guoqv weic mbaih daaih leih go nyei louh, kungx tin seng wuonh naaic meih ginv cien. Youz aac, yiem bung zipv maiv zuqc buatc 4 นาที 4 นาที hnangv, 4 วินาที hnangv. Zinh cor faanv ziouc nyanc biauv nzaanx louc, gorqv zeiz fun bun nzaanx louc ziouc biauv joux ziex ziouc faanv nzaanx guoqv louc, yaac hiuv hlaaix louc nyanc zoih hlaaix oc bungx. Se jaax ninh zingh yaac faanv jiex, tin-ndiev baengh orn yaac zuqc louc nzauh. Cingx daaih hiuv taux zuangx zien ceix oc, jangx guoqv youc nyanc yaac haiz oc nzoih. Yuonh jiem ninh naaiv buangh kuv muoz louc, mouc yunh yaac seix weic yaac fangx oc buangh. Yaac mv sai nyinh waanc zunc tin-ndiev louc, maaih eix buangh louc cien fai maanc oc taan. Taan taux ziex siemv zingh leiz cien nyei louc louc, zongc louc zingh guoqv zaangc weic dienx zuangx hungh oc jaax. Zongc zingh weic hungh jaax weic tengx douz fienx louc, zingh louc daic buangh taux weic kuv cien oc. Buangh taux kuv cien naaiv yaac ginv minc louc, duqv haiz waac naaic daaux dorngx wuic louc buangh. Faaux guoqv weic deic-bung aqv, mouz dorh nyei zuangx oc, iu louc nyanc youc zoux weic ziex dorh oc nzauh. Fiou zienc gengh singx mouz nyanc fiou, feix zoqc weic en oc zingh singx zaangc louc en. Faam dauh weic mbuo jouv weic youc nyanc hiuv louc, cien caeqv heuc nyanc liaauc guoqv oc cien. Miuc-daan weic binc zeiv singx yiem biuv louc, leiz fingx zanc oc jiem maaz zaaix faaux louc ziux. Youc muonz biuv meih dongh hlaaix fingx oc, mengh nzaangc caux louc daic dongh hlaaix oc baan. Koiv daaih binc mbuo weic miuc-daan nyei tingx louc, zongc oc zingh youc doic kuv en oc zingh. Guoqv youc nyanc tingx youc nyei eix, nyanc naaic nyanc nzauh yie weic youc nzauh oc fiem. Koiv daaih weic bouc bouc yaac dongh yangh louc, feix joux mbaih daaih bouc bouc louc cing. Tin-ndiev youc cien duqv haiz fienx oc, nyanc nyanc duqv tingx weic guaax fiem oc huaang. Guoqv deic-bung aqv, mbeux nzaanx oix njaaux hlo loh baanc fiuv singx en. Faaux guoqv deic-bung mouz nyanc nzipc louh, hlo bouc zeih oc fun yaac mv hiuv oc fei. Laengz zingh kuv cien naaiv dapc ziex eix louh, laengz louh zingh youh biuv oc, mbuo miuc oc fei. Muangx hoc tin bun zaih ceix nzuonx louh, nyanc zeiv yaac naaiv buangh, gorngv suiv yaac naaiv buangh, nyanc zoih oc buangh. Faaux guoqv deic-bung nyanc fai fiuv louh, yaac hnangv liaauc ziauc cien ceix dorh. Joux cien zoih lorz joux ziuc guoqv louh, joux weic hiaangx oc in korv meix mbeux. Miuc-daan daaih taux faaux ziuc guoqv, zien singx nyungc horngc mbeux liuz oc huaang. Bouc zeih fun mbe zuqc nzuonx lorz lorz, nziex loz maaic liaauc guoqv nzipc hungh oc in. Ndau faaux miuc-daan ndau bieqc nyanc ziouc guoqv louh, loz lomc bieqc mbuoqc yaac mv beih oc cing. Yie lueiz hoqc baan naaiv kaux sou nyei nzaangc, kungx fiou hungh oc jaax nzaic leiz oc fiou. Yaac mv beih iuv nyanc douz cuotv sic, nziex hlo mouc gorn naanh lorz oc cien. Daaih koi youh youh zanc jangx guoqv louh, cing louh diuc gorngv suiv hiaangx nyanc oc maanc. Gorngv suiv liouc dongh liouc fai nzuonx dongh koi louh, nyanc oc maanc hlo zoih fangx oc buangh. Zongx kaux tin fingx deix sou ziux oc, ninh hlo tuix oc ciev zoih wuic louh buangh. Cen zingh duqv faang nyei wuic, liouc jouv ninh zingh yietc liuz oc fei. Hlo bouc i mbeux cien ceix louh, cin maanc oix oc daaih taux buonv oc ziouc. Zien ceix zien nyeic yaac mv hmuangx eix, zoih lorz hlaaix naaic ziouc laanh lorz oc laanh. Muoz-doic en zingh yaac mv bungx nzaanx, korv zeih zien nyeic yaac mv hmuangx oc cien. Cien zeiv kuv cien youz nyanc aac, Koiv tuv kuv lorz bouh bouh mbaih oc, daic zingv leiz oc koiv. Yaac maaih jiex caav hlaiv bin nyei waac oc, feix jouv mbaih daic bouh bouh lorz cing. Ziouc maiv cien maiv dongh yietv louc, nyanc oc nyanc oix tingx oc, maiv guei cien oc koiv. Zoi lorz liaauc ziouc maiv zorng guoqv deix, Taiv Guoqv wieqv louc naamh maaz yaac zeiz oc cien. Jaang guoqv youh nyanc liepv ei tingx, mbuo youh zienc oc nyinc i faix oc fiem. Muonz muoz weic duqv buangh kaux tin nyei ceix louc, fingx-souv ziux louc nzoih yaac zuangx oc cien. Cin bin weic waac dauh gorngv yaac mv liuz, zuangx zuangx baengc oc orn kuv jiex oc ninh. Liaauc guoqv weic deic-bung weic siemv gaeng nyei zingh louc, nyanc louc nyanc zaangc weic weic zueiz baengc oc orn. Hoc bouc weic duqv buangh maanc daanv eix, cien ceng zingh taan yaac mv louc nzoih. Kuv cien youh nyanc suv kuv eix, bouc bouc suv louc daic cien kuv oc corc corng. Yaac maaih hlaax jouv mbeux suiv bouc, yaac oc maaih mbeux nzuonx weic beic buangh oc cuiv. Siou wuonv weic kuv cien aqv, maaih kuv eix, douz buangh tin oc dorngc buangh jangv oc cien. Bouc weic suv daaih weic zingh leiz, cien ceng zingh gorngv duqv oc maaih. Liaauc guoqv weic deic-bung weic siemv gaeng nyei yie loz, fai maanc loz pou zorngc fai maanc loz nyinh. Laengz zingh kuv cien aqv buangh kuv waac, miuc loz binc haengh wangc weic zuangx baengh oc orn. Buangh jiex weic guei cien aqv samv nuiv deix, nyanc loz nyanc jiem dauh weic ziux sienh oc njang. Dongh fai guei haengh wangc jiex loz, jiem dauh ziux naaic dorngc yietc liuz oc njang. Nyanc nyanc sienx bin weic yaac maaih naanc oc, nyanc loz nyanc fu'jueiv kuv baengh oc orn. Laengz zingh kuv cien buangh kuv waac, liangx bin cien ceix weic oix liouh oc fiem. Dongh kaux weic saeng duqv buangh doic, loz buangh, taav liuz weic yaac liouh fiem. Zienh fiem weic liouh wuonv guaav cien ceqv louc, cien ceqv liouh zingc guaav taux miuc. Wuic buangh weic waac dauh fiem maiv nzaanx louc, dorngh hnangv wuic naaiv buangh dorngh miqc doix minc louc fei. Biuv nyanc zangv youz nyei zangv gorx nyei youz louc, douc fienx weic taux ziux fiem leiz o nzauh. Fiem jeiv weic liouh wuonv guaav cien ceqv louc, liouh wuonv weic zingc hnangv suiv o dangh. Nyaah ndeic kungx tengx singx waanc taux, hoh nyatv duqv loz buangh yaac zuangx o cien. Yaac mv jiouv ciev dauh zingh taux zaaix taux nyei bouc louc, mbuo loz cien caqv siouv jangv nziex o weic. Jiouv weic youh nyanc zaaix liouh ei, hoqc bouc oix loz daaih taux zinx o hiaangx. Maaiz fiem maiv daaih duqv taux louc, maanc loz daaih youh yuonx daaih maiv kanh ziouc loz dingc. Liauz guaav weic kuv cien zaaix liouh ei louc, faaux guaav youh nyanc liouh ei o dangh. Bun nqoi weic nyutc dangc jiouv louc, jiem seix wuic loz buangh tin cei o bun. Jiem nyaah duqv haiz weic yuh cien fienx, kaux morngx tin fingx ziuv nzuonx o bun. Yuonx daaih jiuv dauh nzoih faang nyei wuic, loz liuz yaac naaic daaih fiem yaac louc nqaai. Yaac jouh weic dingc yaanc caux taux guoqv louc, zuangx louc cien yuonx daaih weic loz nyanc haengh. Yietv weic miuc-daan naaiv ninh loz biuv louc, mbueiz lorz ziouc dingc cien caeqv oc hiaangx. Waac dauh yietv louc weic yaac mv tong hiuv louc, jien fouv nzaic zingh miuc yaac mv louc beic. Laauh luoqc zuangx cien weic nzoih caa siouv louc, caeng louc nqoi laangz faanv jangv nziex laangz. Nyanc loz singx waanc yaac mv cing coqv, doz leiz yaac mv cing, waac yaac mv louc cing. Suv dorh weic nyinh waanc ziqc zuiz zuangx, hlaiv bouc caa loz wuonc mbeuv suiv oc taan. Mbeu zaangc tin-dorngh tin-buangv sin, sin njiec koiv louh taanx zemh koiv oc youh. Waac dauh maaih dorh wetv suv yaac mv liuz, hoc nyatv fangx oc buangh maanc taan oc waanc. Geh ndueic youh nyanc cien ceix doic, nyanc oc nyanc fuqv gueix wetv yaac mv maaih oc hiuangx. Bungx bungx louc louc weic qouv zuqc louc louc, guei guei baengh orn kuv jiex oc ninh. Youz aac, mbuo yiem Sam Nuoc deic-bung gox gox lunx lunx, dauh dauh goiv fing daaih ziux goiv soqv daaih nzie, njang fing zueiz weic njang soqv daaih nzie, taaix yaangh daaih ziux caux yiem daaih nzie. Longx aqv, mbuo gorngv wuov heng jiex jouc, mbuo gorngv wuov lomh nzoih mingh dauh dauh haengh wangc. Hnangv nyei lomh nzoih maaih siouc nyei jiepc zaangv cietv, gorngv wuov Saan Zong yietv youv cien mienh sux mienh gorngv, sic siangx yietv yaux beic sueiz yinh. Mbuo oix zuqc gorngv ih zanc mbuo oix zuqc tim nzuonx baeqv fuix mingh zingh nyei jiepc zaangv orqc. Dauh dauh baengh orn haengh wangc oc. Waac dauh youz gorx gox yaac mv haih gorngv cing gorngv nyei, gorngv laengz zingh mbuo mienh muoz-doic nyei waac oc. Norm dorngx gorngv daaih mv horpc guangc nqoi, laengz zingh. Mienh muoz-doic aac, yie duqv fungx dauh youz nyei nzung fungx faaux naaiv nyei YouTube. Mbuo mangc gaax ninh yiem Sam Nuoc heuc naaiv Zeuz Yauh Fei. Ninh gorngv nzung daaih gorngv duqv zaqc gau, yie yaac dapc zic mv jiex, yie guaix dau i joux daaih dongh zueih fai mba'mborng nyei, jienv naaiv bun mienh muoz-doic muangx. Se gorngv mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih gorngv duqv haiz liuz mv duqv jatv oc, tov laengz zingh. Ih hnoi naaiv yie caux dauh youz, Zeuz Yauh Fei, yiem Sam Nuoc, yie mbuo i dauh duqv buangh doic gorngv deix nzung naaiv bun mienh muoz-doic muangx nziaauc, mbuo haiz se tov laengz zingh. Yie mbuo gorngv nzung nyei hnoi naaiv aac, dengh youz hnyangx cietv hlaax saeng-nyeic, haih maaih janx nyei hnoi, วันที่ 22 เดือน 8 2017.